Leo harauna machenbu uningbagi maina tholakhi. Ayingbi makhuna mathabakta thamja. Hey sor, pumna makphaduna laibirambuko. Mabung se thingba sungamdre. Phattanungdadi thuhanbiganuko. Thauba laisagi nakta changlaktuna. Now, ai laiye. Bazar chalusi lao. Koi lairagi yamba. Dress yenglusi nangi su laibigi lao. Mangakta konduna puthoki. Bazar yauru matung laisagi dress khalli. Yamba, kai nu sidi yamangre. Hai, sidadi nangi dress laige su pakno phangloridamni. Yumda sisingse uragane. Ai sunang miss tawi khangandoini. Thaubagi matawdubu nungaiti yengi. Lao, somdagi mukhalusi. Chingduna pokhi loiraba matung tholaktuna gari kakhanaba tawribadu Leona uraduna. Jan! Mabungi khonjal tabada thongdo hangli. Setliba dress tawriba mawngduda ngakpana loiki. Nate, sibu aigi jan. Aigi thamoinadi hairi. Mahakse aigi janne haina. Aduga thaubabu muk uraduna. Mani, mahak aigi janne. Kaino ngasi aina uriba saktam sibo. Thauboy gari thauduna chatkrabada Leo thuna maklaisa hoida lai. Geta leira matung mabungni khanglabada changlaktuna tinaga wari sanari. Tinadi kari khumni kaidongni khanglakti leiramliba phibam tawramliba mayamduna chingnaba sumsum hinkatli. Yumsigi miyosing kai laikhrage kanasu udena. Dalio thabak loi chatnaki. Leo phone lauthoktuna call tawi adubu paikhalakti. Somdasu laisarum yaudabana phone du paiba ngamda lei. Leo sumana manam tausili tina su pakhatna laisada call tausinba yauri. Thaubana kanano phone du kan tawrakli dubo payodana. Yani yamba yumgini yawra pairage. Leo di matawduda ngakna. Kaigino mana agi call pairaktrisiba. Ngayaki matum call back lai Leo thuna magpaikhatuna. Chan Tinadi pakhat paibadu oiri. Dada, ai pharak tadana phone do paikhat payarudre kai haige. Kai lege. Hazik pa yumda laitadana kai lairuduino. Leo chingnana kaidawriba. Thabak loisilambani. Aduga aina lairiba yumsina kanagi yum. Laisado ngakna. Kaiba. Chan, aina lairiba yumse kanagino hayo. Nangbu bidai biduna thanamba yumsida ngasaidagi nangbu lakpa ngairi sina kanagi yum. Laisha pakhatna makhong tung khangan halli. Dada, yumda tholakpro. Nangoda surprise bigi khana lakpani. Aduba ingonda pirabra. Dada, sida sai khoi yum lai ai lakle dada. Phone thamkrabada laisa pakhatna. Dada bu yumda. Kainoina khumgadaba sibo. Thuna magjenthoki Leo di paukhum phangrabo hangkayana langtakna duna lei. Ngayaki matung laisa thuna magjanglai. Dada, machan urabada Leo haugatuna changlai. Chan. Kuina urudraba machan manungsina yengi mabungna chatpa uraga laisa harauna mapi sinthai. Dada, sensindana mabungbu konduna kapi. Dada, ngasidi na changi ningba thungjare. Dada ta singna chatpa ujare. Leo su machan mo konsin biduna. Dada chatpa ngamle. Aduna bu nangi mangda lepli basini. Mabungi mathadagi tholaktuna. Dada se amta chatlo ba ayamta yenge ba. Leo su no fetawna chatli laisa harauna. Dada aikhoi gi si isor leite haiba yade ko. Isor mahak leijabana aigi ningba thungle. Aigi dada chatpa ngamle. Ngaiko imung singmioi kadaidano thaubana kadaida. Laisa kumpham khangda mabungbu yengduna lei. Hayo kaidano thauba kai lege aiga wari sagi ngasidi. Laisa tingak tinada yengi tina su nungaita laisa bu yengi. Chan aina hanglise kanadano nangbu luhongduna thanambadi yumsidani thauba kadaino. Pabung aduga atay di kadaino. Dada Mado thaba magi sida laiti ngasidi halaklaroi. Pabung su meeting atay na thaba ki janaki. Thaubana gari kakhibadu ningsinglai. Laisana mashamtena nupagi pizolda gari kakhibadu su ningsingi machangi nak sangsinli. Chan
nang aingondda karigumba amta lottabra ha thoklakpada ngairiba mabungduda haijabadi ngamde dada aina kaigi dadada wa lottuino kaisu lotiye khangaude jangsin duna laisagi hapliba masam khangching chingtona lauthoi tina pakhatna makhunna maching khumduna khangi laisa su pakhatna dada Leo machan ngi telaba masamdubu yengna mapira chele machin siksinaduna Jan wa makhata bangamda makhong tungana makhut namana makhwang me namana machin naiduna khangi tina su tumin thoki laisa tablapna dada masigi wan thokarino hayo kaidawnungda samkaktaba nangna hayo makhata na oidaba mina banganglaba aibu phatte haigano thaubaga nanga gari tongduna chatkiba imisina uhawi nangi nawongna tau seauriba pijol hayo karino chan dada Leo khudom bisingduna hai nangna karigumba oidaba ek nganglaba nangbu uba ngamdana ai sikhiba oisanu chan dada hayo laisa tabla mabungda thokhiba thodok singda tamlammi Leo wa amata ngangkhidri laisa khonjel nikna Dada Leo wa amata ngangda chatki haina khong thangba hobaga laisa sinsinduna mabunggi makhong konduna kapchai dada na dumaina tawkradi ai hingba ngamloye dada Leo mapitana mamit ushinduna khangi ai hingauba ngamloye dada na di ai buhundok pigano ai bunung sidrabo karino ha karino nangna tawramlibasibo masida kari waino aina haigadaba Nangi siguma pipam si ugadabagi saruk ai chatpa ngamdana leirambana saruk chama hena phaiye dada adubo aigi thawaina thakhrabasu dadana chatpa se amuktang yengjerabadi maduna hena phaiye madu pumnamak oidunasu nupibu karisu leitana khanba mabudi aina lemna khaktharoi sadubo hatlabasu hatkani nangi damang nabung aina kaidoba ngamge haibado chapchana utkani Mabu hatana ai wakhal kaidongdo pothaba sungam loye dada karigumba da thobana khutong thiba thoklaba nachanai su hingba ngam loye chan ai da thobabu thamoi sita nungsi jarure dada Leo chang na machan bu yengi da nachan gi thamoi sina phanglaroi khanjaba mahakpudi lining oina la charure chan Kayo nang nataramlise karino ba adudi hayo ai kaidawa aibano ha ai kaidawa aibano chan laisa kari sukumda hi kapduna lay leona lao mikom amata mafam sida nang buthanamba ing amloye lao laisa gi makut paiduna chingi adubu laisa khumpham amata lengdana lay leon sinduna chan dada hayeng nong hek ngan baga ai dadagi nakta laglagi ngasigi ingsi matangdi ai bu thabiramo Leo asawna khangba ngamda machangi khazai da khupak na thaki laisa maya kana wana khangi Leo sauna nangbu karamba mino ha nasana khalibo khaldo karino haiba khangba ngamlabro nang chan pakata na ibu wanga khandano thuna mang thau sadugi manakta mi kop amata nangbu thanamgada banati aina Laisha makut ani dolo na jarai dadagi maphamda roi boina haijari ngasi ahing si matang de ai bu thambiramo makhata badi ai dadana haiba khudi mo ingani ye ai wasaktu na hairi ye chan nang yara roi dada please si matang de roi boina haijage ai amuka na da thubugi mamang da sulebla roi pumna magloi silam labane Divorce tawramle dada ngasi ga ing si matangdi nachan buning batungan biyo makata bu punsi se nok na nungai na hingba ngamra yang jagi dada chan nachan na punsi su paning ba kaina kapta na len bado dada nang yek bangam gadra hai biyo yum dada roi boina sa kaya ga ngasi tangdi len jagi makata ba ai gi punsi dadagi apambo oiganiye Leo suningamda shida boina kari ayo haibano thaubu ikut simagna hatninge aduga nangna kari tauba ha aduk phattaba sagi lamchat chatpa mahakpu aina lemna thau haibro chan
Dada, mahak adu fattaba mi nati. Ma kanano khanglaga nungsibasu haikibane. Sida magi maral karisu laiti. Aigisu ira layi. Hauzik phauba ai kanano haiba masak taktri. Dada na haikibadaine. Mi amana phatre haina aikhoisu phatrabadi. Aikhoi afaba jinglibra haina. Chan. Dada, na chanbu nungsibirabadi pumnamak thado. Hayeng ai soidana lakani. Punsigi oina pumnamak thadoklamlaga ai lakani. Hayeng bagtang ningay biyuba se dada. Pare. Hayeng wari pumba yumda sana gani. Ay nang bulak pangayram gani. Chan. Nang. Makutu thangatu na wa makhatabang amda machan bu chak ni yinglamlaga saw na chatki. Laisa laymay thakta phamta wana sor holai masado wana khanglingay tinachin silaktu na pakatna. Laisa se sodo ni natanam tawon to se. Soron bawara da na mapita na wana khangi tinapakat na Laisa gi laway da sor kam tarai makhong makutu nay dunang ngay haglak nay. Laisa se ising siya umam to isiyo siloba. Tabro Laisa. Laisa ising do thaktu na mamit ushinja wana khangi. Laisa, wari pumba isuloy na tari. Nang dali yogi matong ilamba na hinafay. Adobo, ay thamoy na di mabu, pinamugtang yingningi. Tinagi makutpay dyan na. Tina, nga si ahing sitang, dataw bag isaktam do, imit pinamugtang yingzakigi. Hayeng hayba numito dagi, dataw bag isaktam, amukan na ubag pangganit hasadri. Laisa, setok no. Ay shu kemta hairaruye. Nang nanungay gani kanbado tawro. Ay ko'y kemta hairaruye. Tawba susom na Laisa bukoy titiri. Now! Baba, now ubro. Kada layram ni kayo no. Laiti ko'y titira ba ni? Kemta sa hayram de phone sa taramine. Hay na rin Laisa chang na Kay saloy ba nang dia? Kay numiyang no ba ni? Ko'y ba salo siro? Kaida, sum mapan thokta kuire asaba kuiris lao. Thauba mabani gari thauduna tholaki thauba da haibadi ngamda ngahakti nungai tabudu khangjari. Yamba, achiko mafam amada ngahakta phamusira. Ses angang se achikpaga khangpam la iraba. Lamhang amada laktuna phamali Laisa koibudu yenglamlaga tablapna. Yamba, mioi bekoi punsida kari tholakani haiba kanana su khangba ngamde ko kaigumba ngamlam laba kanana su mainung lakta chungsilam loi ko now kedaurage Yamba ai khoi da do ngashi thol e hai haying ayung anna ai chat patari now tasing nang satla doira satramapti yadarbra adubu yaradi ai shuwaram lo Yamba adubu da do ai udrabadi leiba ngamdabani ai shu da yam uningi Ado, unaram laga lakpadi. Yamba, yumdo, ay gawrak pamni. Ay gipok na ba ibong ni. Karam na punsi supa sida lay bayagani. Mama babado, kangaw na rin. Hauzikti ay siya tabayara roy. Now, hauzikti nang ginanakta lay ragata nungay jari ba ni. Ado bu nang yaw drabadi, pum na magpunghang-hangaw rani. Kamay na lelaw gani kan bada, ay matasay. Yamba, ay syo ada lay jay haybatani. Thawai di sida lehorani. Now, nang toy na call tawro ko. Nang sulaita ay wari di kanada tamjaw hay bano. No fetaw na itay magi photo do yeng laga wari sing do tambiyo kay no. Hazik pawo magi kupol ama pawali basungamdi. Ay ginusi base. Ari mataraga da pamahali now. Yamba, yengo, thuna mag itay magi maramda khanglakani. Ay na chat krabasu, thuna mag itay magi laypam khanglakani yengo Yamba. Ay ko'y naudi at chumada ni Harisi. Thingsu thingzilakle halasira. Yum yaurado na Laisa chatpagi paudo khangali. Tomal nungay trabasu karibo hairuni. Laisa na patat kayada na laikibana. Rajin su nungay ta. Now, nang kudong tibaga pabong ning singla uko. Nang gilaman dita sing na singliba makaysuloy ba na iraroy. Adubo ichawa hainingay ligta na tagat jari hay na di ipan hayjagi. Babong na dumnahiraga ay bumito ko'y nagkalali, ay di ka naso na tiye. Sidi, mito kung kalan man na tiye, tagat wahay pungto pa ni.
ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯩ꯫ ꯅꯥꯎ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯁꯤꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ, ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯊꯧꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯆ꯫ ꯗꯥ ꯊꯧꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯃꯄꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯎ, ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯥ? ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯎꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ, ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯊꯧꯕꯗ ꯃꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯌꯥꯝꯕ꯫ ꯊꯧꯕ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯥꯎ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝ꯫ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫